Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Bimo Prayoga. Hari ini saya akan jalan-jalan nih, tapi gak jauh-jauh kok, cuma di sekitaran Cikarang aja. Eits, jangan salah, di sana itu tempatnya bagus banget, Instagramable banget, dan suasananya juga udah kayak di luar negeri. Ada yang tahu gak di mana? Yuk simak videonya. Jangan lupa like, subscribe, dan juga tekan tombol loncengnya. Ya, lokasinya berada di Jalan Hollywood Boulevard. Nah, bagi kalian warga Cikarang mungkin sudah tidak asing lagi ya dengan nama Jalan Hollywood Boulevard ini. Tapi mungkin saja masih banyak teman-teman yang belum tahu nih lokasinya di mana. Jadi sekedar info saja bahwa lokasinya ini tidak jauh dari Mall Living Plaza, Farmers JLBK, dan lebih tepatnya di belakang Rumah Sakit Metro loh teman-teman. Bagi kalian juga yang seneng banget foto-foto, selfie, serta bikin Insta Story, kalian wajib banget datang ke sini. Selain tempatnya bagus, di sini juga nuansanya nuansa Eropa banget, yang pastinya Instagramable banget ya kan teman-teman. Dan juga bagi kalian yang penasaran banget pengen merasakan nuansa Eropa, kalian langsung datang saja ke sini. Nah, ini dia suasana di sana. Bagaimana teman-teman? Bagus banget kan tempatnya? Yang pastinya dong. Bagi kalian juga yang seneng banget hangout, nongkrong-nongkrong, ngobrol-ngobrol sambil curcol, ngopi-ngopi, serta olahraga, kalian bisa datang ke sini. Serta kalian jangan khawatir, di sini tersedia beberapa kafe, baik kafe luar negeri maupun kafe Indonesia. Biasanya nih teman-teman, kalau sore hari rame banget orang-orang datang ke sini. Ada yang sekedar berfoto, selfie, bikin video, ada yang nongkrong, bahkan ada yang cuma ingin menikmati nuansa Eropa di sini loh teman-teman. Dan juga di sini itu kalau sore hari kalian bisa lihat sunset. Seperti apa ya sunsetnya? Nih kalian bisa lihat langsung di sini. Nah, bagus banget kan sunsetnya teman-teman. Sampai jumpa. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more but tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too.